Ya Allah, ya
وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه ومن من أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا لرئيسنا الأستاذ الأعظم ولاذ الأفخم على الشيخ سيدنا عارف بالله تعالى الشيخ محمد بن عبد الكريم السلمان وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويحمينا بحمايته في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يمن علينا وعلى والدينا وأولادنا ومشايخنا وأحبابنا وإخواننا المسلمين بما من به على مقرب أوليائه وخاصة خلاصة أسفيائه، وأن يحفظنا وإياهم من كل ما يبعدنا عن حضرته أو يشغلنا عن خدمته أو يهب لنا ولهم الحظ الأوفر، والناس يقبل أكثر من متابعتنا به الأكرم حبيب بالأعظم صلى الله وسلم عليه وزاده فضلا وشرفا لديه، وأن يمن علينا وعليهم بنظرة أرث منه تجذبنا وإياهم إلى من حضرته، وأن ينيلنا وإياهم جميع العفو ومغفرته، وأن يحفظنا وإياهم في الدين والدنيا من الآفات، ويختم لنا ولمن ذكرنا ولجميع المسلمين بأسماء الخاتمات بحق سيد السادة ولكل نية صالحة، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم خير البرية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلماء ورثة الأنبياء وجعله يوم القيامة أحد الشفعاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرض والسماء، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خاتم المرسلين والأنبياء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد إمام الأتقياء وعلى آله وصحبه وذرياته وأتباعه الصلحاء. أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat anugerah, taufik, hidayah, inayah sehingga kita bisa dapat berkumpul di majlis yang mulia ini dalam rangka memperingati haul daripada Sayyidina Imam Al-Qutbil Aqwan Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani atau yang masyhur kita kenal dengan Syekh Samman. Mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita di sini menghauli beliau, menghadiahi beliau, Allah Ta'ala ridha kepada kita, Nabi Muhammad senang gembira kepada kita, Syekh Samman Al-Madani himung dengan kita seberataan. Mudah-mudahan arwah abah, arwah mama, nenek datuk kita, guru-guru kita, mudah-mudahan mereka himung melihat kita hadiahkan juga pahalanya kepada mereka. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah Ta'ala ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, seluruh dosa kaum muslimin muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat. Allah luaskan rezeki kita, rezeki yang halal, yang barakah, yang sering menyampaikan kita ziarah Makkah dan Madinah. Allah jadikan kita sekeluargaan, anak cucu kita sampai hari kiamat salihin salihat, beruntung dunia akhirat, selamat dunia akhirat, sukses dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan keharibaan junjungan kita baginda Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah. Artinya aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala
yang telah memilih ya Allah dari segala hamba-Nya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah. Dari muqaddimah ini kita sudah belajar bahwa orang-orang yang dijadikan Allah Ta'ala wali itu dasar memang orang yang dipilih Allah Ta'ala, dikehendaki Allah Ta'ala untuk dijadikan sidin sebagai wali. Dan terserah Allah Ta'ala menghendaki siapakah orangnya. Baik itu ada yang dijadikan wali lelakian, ada juga yang babinian. Ada juga yang dijadikan wali mulaikan anak halus. Contohnya nang kaya Syekh Salman Al-Madani. Bahkan ujar Syekh Salman, alhamdulillah aku dijadikan Allah Ta'ala wali mulai semenjak masih di dalam parut mamaku Yazidin. Dan mulai lagi halus sidin sudah dijadikan Tuhan wali. Ada juga pulang wali itu dijadikan Tuhan sudah ganal. Bahkan ada nang parak mati ajar dijadikan Tuhan wali. Terserah Allah Ta'ala menghendaki memilih siapa yang sidin kehendaki, iyakah. Nah, babul wilayah maftuhun ila yaumil qiyamah. Pintu kewalian itu maftuh, selalu terbuka sampai hari kiamat. Pian jangan beranggapan kalau wali itu adanya bahari aja itu nah. Zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, zaman Syekh Abu Yazid Al-Bustami, zaman Syekh Junaid Baghdadi, zaman Syekh Salman Al-Madani kada. Tetapi maftuh ila yaumil qiyamah, selalu terbuka sampai hari kiamat. Lamun yang beranggapan wali itu bahari aja zaman wahidi kada ada lagi. Iyakah itu mirip nang kaya orang-orang Yahudi beriman percaya lawan Nabi Musa, ada beriman lawan Nabi Muhammad. Jadi wali itu sampai sekarang dunia ini kada kosong daripada bubuhan wali-wali Allah Ta'ala, iyakah. Mudahan nang hadir di sini wali sekarang, iyakah. Nambah, inya wilayah ini umum, ammah, lelakian bisa, bebinian bisa, umum aja nya. Lain jadi nabi. Nah, lamunya nabi ini mulak sudah pintunya, sudah ditutup dengan diutusnya Nabi Muhammad. Apalagi pulang Nabi Muhammad dasar berucap la nabiyya ba'di ya nabi. Kada ada lagi nabi setelah aku ya nabi. Kalau ada umpamanya ada yang viral semalam Nabi Hanyar di hulu sungai Ahmad Yani ada Nabi Ahmad Yani itu dibungulinya ya kak. Kada ada lagi nabi setelah aku aja nabi. Di manakah umpamanya ada Nabi Udin ya. Dustainya ya kak. Nah, jadi wali bisa lalakian, bisa bebinian. Bahkan nilah banyak bebinian yang jadi wali. Contohnya nilah nang kaya Sayyidah Rabi'atul Adawiyah, ada Sayyidah Sultanah, ada lagi Sayyidah Fatimah anak Rasulullah. Itu ujar ulama wali kutub yang pertama kali itu adalah Fatimah Az-Zahra, anaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada ulama nang berpendapat nang kayak itu ya kah. Jadi ada aja wali bebinian. Lamunya nabi itu khusus lelakian aja. Kada mau babinian jadi wali, jadi nabi. Lawan pulang lamunya babinian nang jadi nabi ngalih kena. Malaikat Jibril turun membawakan wahyu, sekalinya terbulek. Jibril apa jadi terbulek? Kada jadi menjulung. Anu aja Jibril nabinya anu datang bulan dia kan kelingaleh. Jadi nabi itu khusus lelakian aja ya. Nah, Allah Karim. Mudahan di sini nilah jadi wali sebarataan. Boleh aja kalau minta jadi wali. Ini disuruh oleh Habib Novel Al-Idrus biar bercita-citalah kalian supaya jadi wali jadi. Nang kada boleh itu mudahan jadi nabi bertanah yang kada boleh. Kada kawal lagi iya kan.
Nah, wa khassasahu bihamli asrarihi wa jazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah. Artinya menentukan Allah akan dia untuk membawa akan segala rahasianya. Nah ini panglilah nang membedakan wali dengan manusia biasa. Ya mereka ini menanggung sir rahasianya Allah Ta'ala. Ini pang jadi ngalih kita minan dui wali ini. Mereka ini sama pernah kayak kita juga, makan kayak kita juga, minum kayak kita juga, begawi berusaha kayak kita juga, babini kayak kita juga. Kadang wali banyak bini pada kita ya. Nah cuman yang membedakan mereka dengan kita orang biasa ini ialah sir yang Allah andak di dalam diri mereka itu. Nah bahkan dengan sir itu kawa kita tawasuli. Ya nang rajin nilah tawasul isinya setelah menyebut nama wali ini wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim. Ujung-ujungnya syai'un lillah lahumul fatihah ya kah dengan berkat sir mereka, ilmu-ilmu mereka, nafahat mereka, sir mereka, syai'un lillah sesuatu nitunah seberataan sir, nafahat, ilmu segala macam tuh lillah milik Allah Ta'ala, lahum yang Allah unjuk gasan mereka al-fatihah jadi tawasuli. Dan sirnya mereka tuh kawa ditawasuli ya Allah karim. Wa ashkuruhu amanna alaina bil iman bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarihir rabbaniyah. Dan aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa ia menguruniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabiullah dan segala waliullah daripada segala rahasia yang bangsa ketuhanan. Wa waffaqana limutaba'ati sunnatihimul bahiyatis saniyah. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malak wa huwa fi dhahri abihi suri wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fis sabilin nuri amma ba'du. Kemudian daripada itu telah datang sebagian asar. Asar ini artinya adalah perkataan sahabat atau tabi'in. Asar ini secara makna artinya adalah bakas artinya. Nah kenapa jadi perkataan sahabat ini disebut sebagai asar bekas? Sebab sahabat itu mereka lo punya bepandir menyampaikan ilmu yang mereka pandir itu, nah ilmunya bekas daripada pandiran Nabi Muhammad, bekas daripada ilmunya Nabi Muhammad. Ya kah? Makanya pandiran mereka itu disebut asar ngarannya karena ambilannya daripada Nabi Muhammad juga. Nah apa? Sebagian daripada asar isinya inda dzikri shalihin tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Artinya ketika dibaca hikayat karamat aulia Allah itu turunlah beberapa rahmat Allah yang maha pengasih lagi maha pengampun. Mudahan banyak turun rahmat iya kan di sini. Amin ya rabbal alamin. Nah maka tatkala aku dengar riwayat yang tersebut itu, terbukalah hatiku untuk menghimpunkan sebagian manakib Tuan Syekh Muhammad Samman radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat, mengampuni serta meridai bagi penyusunnya dan bagi orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya ya. Nah kalimatnya mendengarkannya berarti nak kada mendengarkan bang. Insyaallah dapat rahmat juga ya kah. Amin ya rabbal alamin. Adalah Tuan Syekh Muhammad Samman radhiyallahu anhu. Jadi Muhammad ngaran asli Sidin adalah Muhammad ngaran Sidin. Cuman masyhur dikenal dengan Syekh Samman ya kah. Beliau ini dijadikan Allah Ta'ala wali kan mulai lagi kan anak halus. Iya nang di ketika beliau anyar lahir itu datang seorang laki-laki tua berwibawa, begamis bagus utunah, dilihat berwibawa tadi pak. Sekalinya tiba-tiba duduk di samping dekat kepalanya Syekh Samman Al-Madani. Jadi melihat itu
takutan Imam Asidin. Takutan siapa? Gini nih orang nang kada dikenal tiba-tiba duduk di samping kepala anak seorang. Lalu ujar laki-laki tadi, ya amatullah, wahai hamba Allah Ta'ala, tetap pian di tempat pian jangan takutan. Ana Abdul Qadir Al-Jilani jitu li ziyarati ibniki hadza majma'al asrari wal ma'ani. Ulun ini adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ulun datang ke sini untuk mengunjungi meelangi anak pian yang terkumpul di dalam diri anak pian ini segala sir rahasia Allah Subhanahu wa taala. Maka mulai dari itulah kuitan sidin tahu bahwasanya anak ini adalah anak istimewa, mulai lagi halus sudah dijadikan Allah Ta'ala wali ya. Nah, luar biasa. Maka inilah jarak antara Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dengan Syekh Saman Al-Madani ini jauh benar, 5 abad, bahkan ada yang mengatakan sampai 6 abad jaraknya, jauh benar. Cuman inilah nangaran wali ini mereka ini hidup, zahirnya aja mereka itu mati. Iya, nang ujar Syekh Saman Al-Madani juga, nahnu ma'asyiral auliya, kami adalah bubuhan para wali-wali. La namut, kami ini kada mati. Bal nanqulu min darin ila dar, bahkan kami ini hanya berpindah dari satu negeri ke negeri yang lain. Fa idza mutu, apabila aku mati jasidin, fa'tu ila qabri, datanglah kalian ke kuburku. Fa inni asma'ukum wa ajlisukum, maka aku umpat mendengarkan bacaan kalian, aku umpat duduk, umpat juga bacaan jasidin. Inilah wali inilah ini Bang. Jadi kita disuruh ke ziarah ke kubur wali itu. Nah, inilah wali ini. Macam-macam Allah Ta'ala jadiakan. Ada wali itu 4 macam adalah, ada wali itu tahu pada sidin itu wali, orang lain pun tahu juga pada sidin itu wali. Contohnya nak kayak Syekh Saman, Syekh Abdul Qadir Jilani, Datuk Kalampayan, Abah Guru Sekumpul. Nih, sidin tahu pada sidin ini wali, orang lain pun tahu pada sidin ini wali. Nah ini nyaman ya kan minan duit, kada takutan kita jadinya itu nah. Kemudian ada juga pulang wali, sidin ini tahu pada sidin ini wali, orang lain kada denang tahunya pada sidin ini wali. Siapa contohnya? Nang kaya Wali Katum. Tahulah Wali Katum di Tabu Darat Barabai. Waktu sidin hidup orang kada tapi kada denang tahunya pada sidin itu wali. Pas sudah di akhir umur sidin, setelah sidin meninggal dunia, anjir timbul karamat-karamat macam-macam. Ngaran sidin Gusti Muhammad Romli ngaran sidin. Jadi inilah pernah suatu kali orang bubuhan orang hulu sungai tulak bahaji. Jadi waktu itu pas terdapat ada lelakian nih pina antik berjalan tuh jingkit-jingkit. Kenapa jingkit-jingkit? Sidin anu kada bersandal, ada bersandal. Jadi didatangi oleh jamaah haji hulu sungai ini juga. Apa pian nih jadi kada bersandal, kada kepanasan kah? Lalu hebat akun siapa? Ngaran pian nih, ngaran ulun Muhammad Romli, tinggal di mana? Di Tabu Darat Barabai. Oh iya kah jasidin sama dia kano pada hulu sungai kita. Ayo nah kano ulun bawa pian nah ke toko kita nukar sandal gasan pian. Lalu dibawa iya kah nukar sandal ditukarakan orang tadi. Lalu setelah ditukarakan sandal, setelah berbincang-bincang lalu berpisah. Ya kah kada terdapat lagi waktu itu. Jadi setelah bulikan bahaji, orang nang menjulungi nukarakan sandal sidin tadi hendak bertamu lawan Muhammad Romli tadi. Lalu sidin ini tulak lawan keluarga, tulak iya kah ke Tabu Darat betakunai. Adakah di sini nangaran anu Muhammad Romli? Kami sebelum terdapat terkumpulan waktu bahaji. Jadi orang kampung, di kampung kami ada nangaran Muhammad Romli, cuman sini kada bahaji. Kada ada di kampung kami nang bahaji nang nangaran Muhammad Romli. Sidin semalam pada orang kampung sini. Ayo bang tamuakan bang
ulun nah lawan nang aran Muhammad Romli orang kampung sini nang jerpian kada bahaji teh deh. Lalu dibawa orang kampung pas berdapat melihat langsung lawan sidin. Nah iya benar ini orangnya nang berdapat ulun semalam waktu bahaji. Bahkan ulun menukarakan sidin sandal. Mana sandalnya nih? Sekalinya sandalnya ada sebujur. Ini bang sandalnya nih bang orangnya. Iyakah? Lalu mulai semenjak itulah tahuan orang pada sidin ini wali sekalinya. Setelah meninggal sidin banyak karamat-karamat iyakah timbulan. Iya nang dikarani orang wali katum. Katum itu diambil daripada kata-kata kitman. Kitman itu artinya menyembunyikan. Karena sidin menyembunyikan benar lawan kewalian sidin iyakah. Ada lagi wali nang ketiga, sidin kada tahu pada sidin tu wali, orang lain nang tahu pada sidin tu wali. Ada juga pian manusia nang kayak itu. Iya inilah. Ada dulu orang soleh. Sidin ini kada menyangka pada sidin ini wali, karena sidin ini napa kada ibadah juga itu nah artinya kada ibadah itu kada nang berhimmat nang kayak wali-wali besar itu nah biasa aja. Cuman keistimewaan sidin ini sabar benar orangnya menyandang kelakuan bini raja pemamaian. Bisi bini penyarikan benar hidup ya kah hari-hari di mamai bini aja. Munnya mau sehari bini kada memamai berarti nya garing dah. Sabar aja sidin. Iya kah? Ada juga guru jadi kampung kami jadinya penyabar bener hari-hari di mamai bini. Jadi orang kita aja sabar sidin tuli ya. Ada ini asli ya kah? Jadi sekalinya kada tahan juga tajun pernah membawa Pakakas mencari gunung, mencari guha, hendak berhalwat bertenang diri di situ. Sekalinya pas masuk ke guha, ada orang di situ bertiga beribadahan di situ berhalwat. Nah, minta izin bolehkah ulun masuk ke sini umpat beribadahan lawan bubuhan pian bergabung di sini. Jadi orang ini boleh silakan artinya. Lalu setelah beberapa waktu sekalinya timbul hujan sing labatan. Lalu pian tiba-tiba gugur batu dari atas gunung pas menutupi lawan mulut gua tadi. Kayak apa kita keluar nih kena kawa keluar. Lalu akhirnya nang kini aja sudah nah kita bertawassul lawan amal ibadah kita, mudahan Allah Ta'ala berikan jalan keluar. Lalu waktu itu si Ikung ahli zikir bertawassul dengan zikirnya. Ya Allah, nah ulun tuhuk nah berzikir lawan pian nah dengan berkat zikirnya ulun membaca nah tolong kami nah sekira kawa keluar pada guha ini, buka akan pintu guha ini. Sekalinya ranai ya kah ada bergerak-gerak sama sekali aja kawan parai si Ikung sudah ganti pulang nang si Ikungnya ya kah nang ahli Quran pulang bertawasul lawan Qurannya sekalinya ranai juga ya kah parai pulang kawan si Ikung pulang yang ahli sembahyang ya kah bertawasul lawan sembahyangnya sekalinya parai juga bata tiga. Kampang nang hanya datang pulang, jangan aku aja aku kada ibadah. Iya kan, kuat ikam aja aku maaminakan aja gini sidin. Lalu yang ketiga ini keingatan. Yang ketiga ini pernah dimimpi bahwasanya di kampung anu tuh nah ada seseorang yang dijadikan Allah Ta'ala wali gara-gara ini sabar menyandang kelakuan bini raja pemamaian. Iyakah gara-gara kesabarannya itu nah Allah angkat jadi wali sekalinya. Ayo bang kita bertawassul. Bertawassul lawan sidin. Lalu bertiga di bertawassul lawan sidin ini disampat ngaran sidin. Sekalinya langsung situ sidin terbuka anu tadi pintu mulut gua tadi. Iyakah alhamdulillah takajud iyakah sidin tadi nang datang hanyar tadi takajud yang maaminakan tadi kenapa sidin takajud nang ditawasuli nang disambat ngaran sidin. Jadi petakunai lawan yang ketiga tadi anu siapa nang pian tawasuli tadi tuh. Artinya kami nih ada di dapat mimpi bertiga di kampung anu sidin ini diangkat Tuhan jadi wali gara-gara sabarnya sidin menyandang kelakuan bini raja pemamaian.
oh iya kah Sidin, aku bener gitu aja Sidin. Iya kah, mulai saat itu kada jadi Sidin bakhalwat, iya kah bebulik Sidin pulang ke rumah ya kah. Nah sekalinya nampak nang bini tadi berubah pulang jadi baik ya kah. Dan riwayat itu mengatakan sekalinya nang bini itu wali, sekalinya berdahulu pada laki. Jadi pastilah model mengarasi si laki ini supaya jadi wali. Nah riwayatnya nang gitu ya Allah karim. Ada juga pulang wali nang keempat, Sidin ni kada tahu pada Sidin ni wali, orang lain pun kada tahu juga pada Sidin ni wali. Nah ajin ulun guru ajar. Kenapa jar ulun kada tahu pada ulun wali, orang lain kada tahu juga jar, tapi kenapa mengaku pulang. Ini panggilan, jadi kita disuruh husnuzon lawan manusia, kada boleh menyambati orang. Kalau pindah tersambati wali, ya kah? Lawan pulang lamunnya kita menghinakan menyambati orang tu bisa terbulik taka kita, pian. Iya nanjar kebinian nih, bah siapa nang hendak lawan inyan itu jar? Mana kada bungas hirang latat habulang jar. Sekalinya ujung-ujungnya jadi laki seorang. Kita bulik taka seorang jadinya. Jangan tapi menyambati orang. Aku kada ketujuan ini aja. Sekalinya ujung-ujungnya jadi laki seorang. Macam-macam ya. Nah, Tuan Syekh Samad Al-Madani, beliau ini seorang ulama besar yang menghimpunkan antara ilmu syariat dan ilmu hakikat. Ini kita simpulkan aja sudah nilah. Ini nangaran manakib. Ini setiap kita baca manakib nilah nang dibahas itu macam 5 buting biasanya isi manakib. Ini adalah nangaran manakib di dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Al-manakib itu napa? Manakib itu jar artinya al-fadail. Fadail itu artinya keutamaan, kelebihan. Jadi lamunnya kita membaca manakib siapa? Syekh Samad Al-Madani, ya Allah, berarti kita saat ini sedang mengisahkan keutamaan, kelebihan Syekh Samad Al-Madani. Jadi isinya keutamaan itu. Nah, dan kesimpulan daripada isi manakib itu biasanya isinya 5 macam. Yang pertama, isi manakib itu nang dibahas ilmu Sidin, kayak apa keilmuan Sidin. Yang kedua nang dibahas adalah kayak apa amal ibadah Sidin. Nang ketiga adalah kayak apa akhlak Sidin, hal ehwal Sidin. Yang keempat, apa aja wasiat Sidin, nasihat-nasihat Sidin. Nang kelima, apa aja karamat-karamat Sidin. Buka pil manakib siapa aja, biasanya yang dibahas itu disimpulkan jadi 5 macam. Yang pertama, kisah keilmuan Sidin. Yang kedua, amal ibadah Sidin. Yang ketiga, akhlaknya Sidin. Yang keempat, wasiat nasihat-nasihat Sidin. Yang kelima adalah karamat-karamat Sidin. Nah, 4 macam ini yang paling penting. Napa yang 4 macam? Ilmu Sidin, amal ibadah Sidin, akhlak Sidin, lawan nasihat Sidin. Ini yang paling penting di dalam manakib. Kenapa? Karena keempat-empatnya ini kawa kita turuti. Kayak apa waktu Sidin menuntut ilmu, kayak apa amal ibadah Sidin, kayak apa akhlak Sidin, kayak apa nasihat Sidin, ini kawa kita turuti. Nang kalima nang kada kawa kita turuti, napa? Karamat Sidin. Nah kada kawa kita menuruti. Kalau wali umpamanya kawa berjalan berjejak di banyu, kita tacalurup pada di banyu. Ya Allah kada kawa kita. Nang pertama kita bahas adalah ilmu Syekh Samad dahulu. Nah, disebutkan di dalam sini Syekh Samad itu beliau seorang ulama besar yang menghimpun antara ilmu syariat dan ilmu hakikat. Ada duanya. Berarti Syekh Samad ini cucuk Sidin ini jadi wali karena Sidin ini alim, dan alimnya itu al-jami' bainas syariah wal haqiqah, mengumpul antara ilmu syariat dengan ilmu hakikat, mengumpul antara ilmu zahir dengan ilmu batin, tak kumpul di dalam diri Sidin. Cucuk Sidin ini wali, urang ngaran wali itu pasti alim, dan alimnya ini pasti kada duanya. Kada mau zahir wara, ya kalau punya zahir raja
khawatirnya kalau pina bisa mahantam ke batin, pahamlah. Lamunnya ilmu batin aja bisa mahapak-hapak lawan ilmu zahir. Apa jar ilmu zahir tu nahu jar nahu sorf atau fikih itu jar kulit aja jarhan bisa mahapak. Ya kalau harus kedua-duanya zahir lawan batinnya seimbang jadinya. Ini ilmu zahir dengan ilmu batin, ilmu syariat dengan ilmu hakikat itu ibarat nang kaya ruh lawan jasad. Ruh lawan jasad. Lamunnya ruhnya aja yang ada, jasadnya kadada lagi hantu ngarannya. Embah ruhnya aja nang ada. Lamunnya jasadnya aja yang ada, ruhnya kadada lagi mayat ngarannya jenazah. Nang langkar itu lamunnya tak kumpul di dalam dirinya, ruh lawan jasad, inilah yang disebut sebagai orang yang hidup ngarannya. Din tujuan lamunnya tak kumpul di dalam diri orang itu ilmu zahir, ilmu batin, ilmu syariat, ilmu hakikat, inilah yang disebut dengan orang yang arif billah ngarannya. Kan harus tak kumpul ada duanya. Jadi ngaran wali itu inya pasti alim. Guru jar. Kan jerpian tadi Syekh Saman Al-Madani itu dijadikan Allah Ta'ala wali mulai sejak dalam parut. Apabila sih belajarnya kan alim kedengaran jadi wali. Apabila sih belajarnya, nah inilah yang disebut dengan wali jazab atau wali majzub. Ini ngaran wali. Wali itu terbagi kepada dua macam. Wali itu terbagi kepada dua macam. Yang pertama ada wali itu ngarannya wahbiyun. Wahbiyun. Nah, yang kedua ada ngaran wali itu kasbiyun. Ulun tulis saja nah. Nah, jarang-jarang baca manakib bapak tulis. Nah, wali. Nah, macet sekalinya. Ya kan. Nah, wahbiyun. Nah, kada jadi ya macet. Nah, yang kedua adalah kasbiyun. Nah, wali wahbi itu apa? Wali wahbi itu artinya wali nang dibari oleh Allah Ta'ala, ditarik Allah Ta'ala untuk jadi wali tanpa adanya suluk, tanpa adanya usaha, langsung Allah Ta'ala nang menarik. Iya nang disebut wali majzub ngarannya wali nang ditarik Tuhan. Iya kan? Pian ilah lamunnya terdapat lawan wali majzub. Lawan pulang lamunnya pian tetamu lawan wali majzub, itu usahakan jangan pian nang minta doa lawan sidin, tapi pian nang berdoa dengan berkat sidin. Soalnya wali majzub ini kadang mereka itu seadanya bang. Iyakah umpamanya inilah Habib, jar umpamanya sidin Habib umpamanya, atau wali siapa umpamanya, doakan ulun lah mudahan hati ulun ini na putih barasih. Hiih ya sidin aku doakan ikam hati ikam putih barasih. Sakalinya kada lawas mati orangnya di ronsen putih hatinya kada berdarah lagi, iyakah mati. Jadi pian menjenang berdoa itu dengan berkat sidin itu nah. Nah, ada wahbiyun. Nih wahbi ini dibari tadi ya, wali majzub ngarannya. Ada wali itu kasbiyun, wali itu nang salang diusahai ya, nang menuntut ilmu, bitu ba'amal, bitu suluk dididik oleh peguruannya sampai jadi wali ya. Nah, jadi yang pertama nang dibahas di dalam manakib tadi adalah ilmu sidin. Nah, tadi sudah yang pertama adalah ilmu. Yang kedua yang dibahas di dalam manakib itu adalah tentang amal ibadah sidin. Nah, kayak apa mujahadahnya Syekh Saman Al-Madani, riyadhahnya Syekh Saman Al-Madani. Disebutkan di dalam manakib ini, mulai semenjak kecil Syekh Saman Al-Madani itu sidin orang nang ahli di dalam bangun malam, sidin beribadah. Iyakah di waktu sahur sidin, bahkan nilah sidin ini dijulungi bantal oleh kuitan sidin kada hakun. Kenapa? Karena khawatir gara-gara bantal nang nyaman ini kada bangun kena malam. Bahkan di musim dingin di Madinah itu lamunnya dingin, musim dingin itu ada nang sampai 3 derajat pian. Itu dipercikahkan sidin banyu ke awak sidin supaya apa gerak supaya kada tapi kawa guring saking ibadahnya sidin luar biasa. Ini
ini masa kanak-kanak sidin lain daripada kanak-kanak biasanya sudah. Ya kah? Syekh Saman Al-Madani ini pulang napa disebutkan di dalam manaqib ini, beliau ini ahli puasa sidin. Ahli puasa, banyak lagi riyadhah-riyadhahnya, hal ehwalnya Syekh Saman Al-Madani ini biar. Nah, kemudian pulang akhlaknya Syekh Saman Al-Madani. Nah, di dalam manaqib pasti dibahas tentang akhlaknya wali itu. Kayak apa di antara akhlaknya Tuan Syekh Muhammad Saman? Di antara tabiat Syekh Muhammad Saman, beliau itu selalu kasih sayang kepada sekalian orang yang menuntut ilmu dan kepada sekalian orang yang fakir miskin, dan lagi pula suka berkhidmat membantu kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah, berkhidmat kepada orang-orang yang alim, kepada orang-orang yang soleh, dan kepada sekalian orang yang awam dan khawas. Jadi segawian sidik ini ketujuh bahaddam. Iya, nang tujar ulama apa jar? Sayyidul qaum khadimuhum. Pemimpin suatu kaum itu adalah yang bahaddam kepada mereka. Ini nang ini. Orang yang menuntut ilmu, orang bisa aja sebarataan untuk menuntut ilmu, sebarataan kawa menuntut ilmu, sebarataan bisa menuntut ilmu. Cuma kada sabarataan orang kawa berkhadam lawan majelis ilmu, lawan orang alim. Ya kah? Orang bisa aja menuntut ilmu sebarataan kawa. Cuman kada sabarataan orang kawa berkhadam pada majelis ilmu ataupun pada orang-orang alim, orang-orang soleh. Apabila kita kawa berkhadam lawan majelis ilmu maupun apapun caranya, iyakah macam-macam, baik bantuan tenaga, bantuan harta, bantuan makanan, atau bantuan listrik, atau bantuan apa, iyakah berkhadam dengan ilmu, majelis ilmu itu merupakan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Sebab ujar ulama, barang siapa yang hidupnya ketujuh berkhadam di majelis ilmu, berkhadam kepada orang-orang soleh, berkhadam kepada orang-orang alim, niscaya kena ada di antara keluarganya, baik dirinya atau anaknya atau cucunya atau keturunannya, pasti kena ada yang dijadikan Tuhan menjadi orang yang alim, orang soleh, atau orangnya sugih kena pemurah luar biasa. Ini balasan Tuhan, yakah, berkat daripada berkhadam. Bahkan dia dulu ada di hulu sungai. Sidin ini berjual gumbili, bertanam saurang itu. Jadi Sidin ini setiap ada guru pengajian di kampung Sidin, itu pasti dihadiahi Sidin, digantung Sidin karena di sepeda guru atau di kendaraan guru. Nah, guru ini guru yang jarak ampun pian jar Sidin. Ya kan, doakanlah anak ulun, cucu ulun mudahan jadi orang-orang yang alim, orang yang soleh, orang yang sukses. Sekalinya berapa ikung anak-anak Sidin, orang alim-alim, bahkan orang lawan sugih-sugihnya pulang. Berkat kuitannya bahari nang kayak itu. Ya kan, dibalas Tuhan itu, nah dibalas Tuhan nyakadainya anaknya atau cucunya ya nah. Nah, ya kemudian kita cinta lawan orang-orang soleh, ya kah. Nah, kemudian pula ada dibahas itu tentang nasihat Syekh Saman. Nah, apa di antara nasihat Syekh Saman yang bagus benar kita amalkan? Ujar Syekh Saman Al-Madani apa? Barang siapa yang membaca Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut setelah sembahyang subuh, niscaya ia masuk dalam jumlah martabat fadilat wali kutub. Ini amalan yang luar biasa ya, karena menunjukkan kasih sayang luar biasa kepada umatnya Nabi Muhammad. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad, ya Allah ampunilah seluruh dosa umatnya Nabi Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad, ya Allah rahmati kasih sayangi seluruh umatnya Nabi Muhammad. Allahumma jbur
ummat Sayyidina Muhammad, ya Allah tambahkan kekurangan umatnya Nabi Muhammad. Allahumma astur ummat Sayyidina Muhammad, ya Allah tutupiakan segala aib umatnya Nabi Muhammad. Barang siapa yang mengamalkan ini, ujar ulama, menarik benar untuk dijadikan Tuhan wali abdal ya. Amalan ini mengulah menjadi wali abdal. Bahkan siapa yang mengamalkan ini, menarik matinya itu husnul khatimah. Inilah amalan wali itu kasih sayang, sifatnya Rahman Rahim. Pengasih itu artinya pemurah, iyakah? Rahim itu artinya penyayang. Berarti lamunnya penyayang orangnya kada pemarah, iyakah? Berarti inilah orang nang mengamalkan ini, ujar ulama, menarik benar supaya jadi wali karena kasih sayang lawan umat Nabi Muhammad. Ada inilah waktu Nabi Muhammad terkumpulan nangki ini, nah model nangki inilah, ya kah, terkumpul lawan puan sahabat. Jadi Nabi Muhammad, wahai sahabat sekalian, hendaklah ikam melihat anu orang nang ahli neraka ya Nabi. Takajutai perataan, hendaklah ikam melihat orang nang ahli neraka. Tuh aja Nabi orangnya, Nabi dirian tuh aja. Itu orangnya ya. Pian sahabat nang ditunjuk Nabi nang ke itu, tadiam langsung ramai pian itu nah. Kalau sarik lawan Nabi disambat anu ahli neraka, ada sarik juainya ranai tadi pang itu nah. Gemetarannya langsung kabuliangan disambat Nabi Muhammad ahli neraka. Jadi pian waktu itu tegeretek di dalam hatinya, ya Allah, ulun percaya benar napa nang diucap Nabi Muhammad. Ulun beriman ya Allah lawan pian, ulun beriman lawan Nabi Muhammad, dan ulun percaya benar apa nang datang kepada Nabi Muhammad. Ya Allah, seandainya ulun dasar memang ahli neraka, tolong ganalakan awak ulun seganal-ganalnya kena di dalam neraka, sampai sasak neraka itu lawan awak ulun, sehingga kaum muslimin kadada nang kawannya masuk ke dalam neraka karena sasak lawan awak ulun ya Allah. Lalu di ketika itu juga turun malaikat Jibril habarakan wahai kekasihku Nabi Muhammad bahwa orang itu ahli surga. Lalu ujar Nabi Muhammad, wahai sahabat sekalian, hendaklah aku habarkan kepada kalian seorang penghuni surga, ahli surga. Siapa tuh orangnya nang ditunjuk Nabi tadi ahli neraka? Langsung jadi ahli surga. Kenapa? Karena hatinya tuh luar biasa kasih sayang kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian isi manakib yang kelima itu adalah mengisahkan tentang karamat-karamat sidin. Nah, apa yuk diantara karamatnya Syekh Salman Al-Madani? Iyakah ada karamat itu kan ada dua, ada karamat hissi, ada karamat maknawi. Karamat hissi itu karamat nang kelihatan, karamat maknawi itu nang kada kelihatan. Contoh inilah karamat nang kelihatan, contohnya mulai lagi halus. Syekh Salman Al-Madani itu nah rancak kalau puasa, lalu disediakan kuitan sidin makanan, dilihat oleh nang kuitan, anak ini nama ambil ke nasi, menyuapkan muntung, menaguk ke parut, sekalinya talah sudah sepiring, sekalinya timbul ada pulang nasi nang dimakan tadi, makanan tadi. Ini mulai lagi halus sudah timbul karamat nang kayak ini. Dan karamat maknawinya kenapa banyak, yaitu diantaranya banyaknya orang-orang yang dibimbing oleh Syekh Salman Al-Madani ini menjadi wali-wali kutub. Ya wali-wali besar. Cucuk beliau ini digelar dengan Samman. Samman itu artinya orang yang melamakakan hati si murid sehingga mencapai makrifat yang sempurna, makrifat yang luar biasa. Saking luar biasanya melamakakan hati murid dengan makrifat sehingga murid-murid sidin ini nang asalnya hati kurus menjadi lamak, nang asalnya hati ringan menjadi barasih, yang asalnya hati hirang menjadi putih, yang asalnya kolar ibadah menjadi ahli ibadah berkat daripada bimbingan Syekh Salman Al-Madani sehingga mencapai maqam wali jadinya. Inilah diantara
isi daripada manaqib Syekh Saman Al-Madani. Mudah-mudahan dengan berkah kita membaca manaqib beliau, menghauli beliau, menghimungi beliau, Allah Subhanahu wa taala merahmati kita sekeluargaan. Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh kaum muslimin muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat kita, hajat dunia akhirat. Allah luaskan rezeki kita, rezeki yang halal, yang barakah, yang sering menyampaikan kita ziarah Makkah dan Madinah. Allah Ta'ala jadikan kita sekeluargaan sampai anak cucu kita sampai hari kiamat salihin salihat, beruntung dunia akhirat, selamat dunia akhirat, sukses dunia akhirat. Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyyat wa likulli niyyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.